Si sufres de migraña o sufres de bruxismo y todos los síntomas asociados de rigidez en el cuello, dolor de hombros, también mandíbula o dolores de cabeza frecuentes, quiero decirte que el día 21 de noviembre he creado un taller online absolutamente gratuito de automasaje específico para migraña y bruxismo. Será a las 7 de la tarde, hora española. Repito que es online y gratuito, solamente tienes que inscribirte.